prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels, s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 6e jour. Le 6e pas de la divine volonté dans la Reine du ciel. Après le triomphe dans l'épreuve, la possession. L'âme à la Vierge. Maman reine, je vois qu'une fois encore vous m'attendez en tendant les mains pour me prendre sur vos genoux, me presser sur votre cœur et me faire entendre la vie de ce divin fiat que vous possédez. Oh, que sa chaleur est réconfortante, que sa lumière est pénétrante. Ô Sainte Mère, si vous m'aimez tant, plongez le petit atome de mon âme dans ce soleil de la divine volonté que vous cachez, et que je dise moi aussi, ma volonté est morte, elle n'aura plus jamais vie, ma vie sera la divine volonté. Leçon de la Reine du ciel. Très cher enfant, fais confiance à ta mère. Écoute mes leçons. Elles te serviront à abhorrer ta volonté et à laisser cette divine volonté respirer en toi, elle qui désire tellement former sa vie en toi. Ma fille, sache que la divinité voulait une preuve pour être sûre de moi, alors que tous croient qu'il ne m'a pas fallu subir une épreuve et qu'il était suffisant pour Dieu d'opérer en moi le grand prodige de ma conception sans la tâche originelle. Oh, comme il se trompe! En réalité, Dieu m'a soumise à une épreuve qu'il n'a fait subir à personne. Il le fit avec justice et une très grande sagesse, car le Verbe éternel devant descendre en moi, non seulement était-il convenable qu'il ne trouvât pas en moi la tâche du péché originel, mais il n'était pas même acceptable qu'il eût en moi une volonté humaine en action. Il aurait été trop inconvenant pour Dieu de descendre dans une créature où régnait la volonté humaine. C'est pourquoi Dieu voulut de moi une preuve de ma volonté durant ma vie entière, afin de mettre en sûreté dans mon âme le royaume de la divine volonté. Ayant eu de moi cette assurance, Dieu a pu faire avec moi ce qu'il voulait. Il a pu tout me donner, et j'ai pu dire qu'il ne pouvait rien me refuser. Mais revenons où nous en étions. J'ai l'intention, au cours de ces leçons, de te raconter tout ce que la divine volonté a fait en moi. Écoute, mon enfant. Après mon triomphe dans l'épreuve, le divin fiat a fait dans mon âme le 6e pas, en me faisant prendre possession de toutes les propriétés divines. Pour autant que cela soit possible et imaginable pour une créature, tout m'appartenait, le ciel et la terre, et Dieu lui-même, dont je possédais la volonté. Je me sentais en possession de la sainteté, de la beauté, de la puissance,
de la sagesse, de la bonté et de l'amour divin. Je me sentais reine de toutes choses et je ne me considérais pas non plus étrangère dans la maison de mon Père céleste. Je sentais sa paternité vivante et j'éprouvais le bonheur suprême d'être sa fille fidèle. Je peux dire que j'ai grandi sous les genoux paternels de Dieu et que je ne connaissais d'autre amour ni d'autre science que ce que mon Créateur m'administrait. Qui peut dire ce que la divine volonté a fait en moi? Elle m'éleva si haut et m'embellit tellement que même les anges en restaient muets, sans savoir par où commencer pour parler de moi. Ma très chère enfant, sache que lorsque le divin Fiat m'a fait prendre possession de toutes choses, je me suis sentie détentrice de tous et de chacun. La divine volonté, avec sa puissance, son immensité et son omniscience, enferma dans mon âme toutes les créatures, et je trouvai dans mon cœur maternel une petite place pour chacune d'elles. À ma conception, je t'ai mise dans mon cœur, et combien je t'ai aimé et t'aime encore. Je t'ai tellement aimé que j'ai été pour toi comme une mère auprès de Dieu. Mes prières, mes soupirs étaient tous pour toi, et dans le délire d'une mère, je disais « Oh, combien je veux voir mon enfant en possession de tout ce que je suis. » Par conséquent, écoute ta mère, cesse de vouloir reconnaître ta volonté humaine. Si tu le veux, tout sera en commun entre nous. Tu auras en ton pouvoir une force divine. Tout sera converti en sainteté, en amour et en divine beauté. Et moi, comme m'a exalté le Très-Haut en disant « Tu es toute belle, pure et sainte, ô Marie », je te dirai dans l'exaltation de mon amour « Belle, pure et sainte est mon enfant, parce qu'elle possède la divine volonté. » L'âme. Reine du ciel, je vous salue moi aussi, toute belle, pure et sainte Mère céleste. Oh, je vous en prie, si vous avez une place pour moi dans votre cœur maternel, enfermez-moi en lui, et je serai sûre de ne plus jamais faire ma volonté, mais toujours celle de Dieu. La mère et son enfant seront alors toutes deux heureuses. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu réciteras 3 fois le Gloria en remerciement à la très sainte Trinité pour le royaume de la divine volonté qu'elles ont établi en moi, en me faisant tout posséder et faisant tiennes les paroles de l'être suprême. Tu me diras à chaque Gloria, toute belle, pure et sainte est ma mère. Exclamation. Reine du ciel, faites que je sois totalement habitée par la divine volonté.